Ji̱ kä wä kuɛn kɛ ca kɛ thɛm, ca kɛ ŋun la ti, ca kɛ lɛ la wä, ku kɛn, ca kɛ lɛ la wä, ca kɛ gua̱c. Dɔ̱ŋ ba ŋun la thiec, ba ŋun la fill blank, ba ŋun la question, ba ŋun la mention and explain. So, ɛn nɔmɔ ba kulɛ ŋa̱c ɣöö kɛn te ca thiec tɔ̱ ka wi̱i̱du kiɛ cikɛ te rɛy ŋi̱ethidu. So, nɔmɔ cɔalɛ ɣɔn. Kɛ thok kɛ wa̱i̱ni cɔl kɔn ɛ examination. You are examining. You are examined. Ala kua ɣɔn ni ji̱ kɛ ɣöö ba ŋa̱c ŋäcdu pek nikä. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn cɔl kɔn ɛ test. Ala duɔ̱ɔ̱p in jɔɔc ɛ ɣöö nɛnɛ ɣɔ̱n Kuoth in na, ala Kuoth bɛ ji̱ moc kɛ rik. Kɛ ɣöö bɛ ŋa̱thdu bɛ lɛli bɛ thɛm. Ɛ ŋa̱th mi te thi̱n kiɛ cɛ te thi̱n. Bumɛ kiɛ kɔcɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱th tëëkɛ level i̱. Mi ɛ ŋa̱th mi baŋ, ba jek ɛ ɣöö baŋ. Mi ɛ mi tɔt, ba jek ɛ mi tɔt. Mi di̱i̱dɛ, ba jek ɛ di̱i̱dɛ. Mi kuiyɛ, ba jek ɛ kuiyɛ. Mi bumɛ, ba jek ɛ bumɛ. Mi ɛ mi nyuän, ba jek ɛ nyuän. Amen. Amen. Ok. Kä ɣɔm min cɔali temptation kɛ thok kɛ wa̱i̱ni. Ala ɣɔmä ɛ desire mi gua̱c kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi ca wä ɣɔm ce̱tkɛ mi ca ji̱ jaak wä thi̱n, ɛ mi jiääk mi ca ji̱ jaak wä thi̱n, mi kui̱ci lɔcdɛ kɛ ɣöö bi wä pek rɛy rikä. Ca ji̱ lɛli, ca ji̱ ɣɔm. Mi luɔcɛ kɛ jɛn mɛth yio̱o̱dan, kɛ ɣöö cä thuɔ̱k kɛ ruac kɛ kui̱ ɣɔ̱nä. Mi luɔcɛ kɛ jɛn mɛth yio̱o̱dan, Cɛy-tan cɛ Yecu jiök i̱, mi yɛ ji̱n gat Kuɔth lo̱cni päm ti juray-ni. Ala mi ciɛ jek ɣɔ̱nä ni ji̱thɛ, but ɣɔ̱mä ni jɛ. Ɛlɔ̱ŋ ɛn bokdan, ɛn ciökdan ruacɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ ɣɔ̱mä. Kɛ ɣöö jɛn mi ci Yecu cu loc juray-ni, derɛ cu lar ci min cä lar ciɛ lɛli, ciɛ lar lɛl. Ɔ, yuɔr rɔɔdu piny, ba i̱ thak. Ɛ jaku. Mi Yecu rɔ yuɔr piny, deri cua jɛn. Mi pal i̱ ɣä, deri kam kuäär ɣɔaa ti. Dee ji̱ kam kuäär, dee kam ɣɔw mɛ kɛɛliw. Ci Yecu jiök ca gɔ̱r pal kuäär Kuoth jukärä. Ala ɔm, ɛ mi ca ji̱ jiök i̱ lätni ɛ, Kiɛ bi ɛ nhɔk, kiɛ bi ɛ guɔ̱ɔ̱r, ɛ mi ca jiök i̱ bi guɔ̱ɔ̱r, kiɛ bi nhɔk, kiɛ bi la̱t. Mi ci luɔt ɛ ŋäc, mi go̱o̱r kɛ jɛ ɣöö mi ciɛ la̱t yɔt i̱ ɣöö pɛr rɛy rikä. Ɛ ɣɔm ɛnɔmɔ. Ok. Ɣɔm kɛ duɔ̱ɔ̱p in dɔ̱diɛn, ɛ mi ci rɔ jiɛc rɛydu, mi duer, mi go̱o̱r i̱ di̱t ɛ la̱t, kä nɔmɔ bä, ɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci gɔaa. Ŋot dee jɛn kɛl in pay lat in tämɛ. Ala Cɛy-tan ɔmä na di, ɔmä na ɣöö nɛnɛ bɛ ŋɔak bɛ kɛ ben jakä bil kä ji̱. Kɛ ɣöö bikɛ guic ciek gɔw kɛ mi kul ɣöö wi̱i̱, ala kul ɣöö yur rɔɔd thi̱n bi wu pɛn i̱ bi wu pɛn thi̱n. Mi canɛ duɔ̱ɔ̱r rialikä ɛn täämɛ lɛ ɣöö canɛ pul tɛt ɛn gua̱a̱th ɛn wi̱i̱ kum kä canɛ wi̱i̱ kum ci raan cɛ ben. Ala puɔ̱nydɛ nɔmɔ ɛ ɣɔm. Ɣɔm kɔn raan ni ber wanɛ mɛnɛ. Bɛ jɛn sometime cualɛ zur kɛ thok kɛ wä kɛ thok Nuäärä. Cualɛ sinar kɛ thok nɛɛni tin bo̱o̱r. Haleluya. Amen. Ɛ min diɛn ku Kuoth lɛ yuth, ala Kuoth ɣɔn ni ji̱ kɛ gɔɔy, cɛ ji̱ ɣɔn kɛ jiääk. Ala Kuoth cɛ ji̱ dee jakä bɛ ji̱ ɣɔn i̱ wä dui̱ri. No. Ci Kuoth dee ji̱ kä yiëë lär ɛn täämɛ i̱ wä län i̱ lär. No. Mi tëëkɛ kac, mi ci ben i̱ lat kac, i̱ benyni, i̱ lɛl ɛmɛ nɛnɛ, mi duer, mi ŋäc yiëë duer kä ruac Kuɔth, ciɛ Kuoth nööŋ ɛmɔ. Ɛ Cɛy-tan go̱o̱r nööŋ bɛ ji̱ naŋ duer. Ok. Ɣɔm, ala I mean, ɣɔn, ciɛ duer from the beginning. Ala mi ca wä waŋ kɛ ji̱, ciɛ duer. Duundɛ ni ɣöö mi ci wä kään ɛ ki̱n tekɛ lua̱ŋ kɛ jɛ, kiɛ ki̱n wä tekɛ ŋa̱th kɛ jɛ kɛ Kuoth, kiɛ ki̱n wä buɔ̱m rɛy ɣɔ̱ɔ̱nä, bɛ wä luɔc ala duer. Especially David. David mëë jiɛc rɔɔdɛ, tukädɛ, ci wä ni jɛn a wa guic kɛ cieŋ mi bä wä dhɔŋ. Jɛn ci lɛ tuɔɔk ni jɛn ɣöö nɛnɛ bɛ ja̱l, cuɛ ciek lɛ wä nɛn. Mëë ci ciek wä nɛn, ok, cu puɔ̱nydɛ jɛ wä tiam. Ala mëëdan ɛ ɣɔ̱ɔ̱n, kɛ ɣöö ɛ mi wëë mam ni jɛ piny. Mëë cu kulɛ wa̱a̱ riɛk ɛ ɣöö di, ɛ ɣöö nɛnɛ ci ɣɔ̱ɔ̱n ɛ wä tiam, cɛ wä pen ŋukä, cɛ wä pen i̱ duer. Ala ɣɔ̱ɔ̱n mi bi wä ben ala duer. Mi ciɛ tuɔɔk ala ɣɔ̱ɔ̱n mi wä ben ala duer. Ci luaŋdu wä kuɛ̈ɛ̈, ca ji̱ wä tiam ɛ min ɣɔ̱n ji̱. Okay. Yɔ̱n i̱ thi̱n. Yɛn dee kɛ luɛk ko̱ ci kɛ da̱a̱ wä raan ci dee. So, ala ɣɔ̱ɔ̱n. Ba ruanyni tin te raar ni. Ala ɣɔ̱ɔ̱n ci Kuoth ɛ yuth. Ala ri yɛ walɛ. Ala Kuoth cɛ ji̱ a ɣɔ̱ɔ̱mä. Kɛ min bi ŋa̱c ci Kuoth cɛ ji̱ dee mä ɣɔ̱ɔ̱m. Mɛn James ciökä 1 riet 13 mɛn ɛ lɛ. James ciökä 1 riet 13. Ram mi ci mal jɛ dee mal. A thil ram la jɛ mi ca jɛ ɣɔam ɣɔn Kuoth. A thil ram la jɛ mi ca jɛ ɣɔam ɣɔn Kuoth. Kɛ ɣöö ci Kuoth ci da ɣɔn kɛ jiɛk. Okay. A thil ram mi da, thil ram mi da ɣɔn. Kä duŋdu la ɣɔn kɛ. Ɛ tin go̱o̱ri kä ba jɛ bath jɔɔr di lɔɔc. Okay. Ɛ jɛn nɛnɛ a thil ram mi la jɛ mi ca jɛ ɣɔam ɣɔn Kuoth kɛ ɣöö ca Kuoth dee ɣɔn kɛ jiɛk. Kä thil ram mi derɛ ɣɔn. Kä duundɛ ɣöö la ran ɣɔn kɛ tin go̱o̱rä kä ba jɛ buɔth jɔwdɛ di lɔaacdɛ kɛ nyuɔ̱ɔ̱n kɛ. Aleluya. Amen. Ala jɔɔc ɣöö nɛnɛ lɔc lo̱c nath la nath ɣɔam kɛ kɛn. Ci Kuoth jɛ ɣöö bi jɛ lat ɣöö lɔc ɛ gua̱n mëëdä la ran ɣɔmɛ. La ɣöö la jɛ lät mi ce̱tkɛ thuɔ̱k kä ciɛ thuɔ̱k. Ɣɔm ɛ mi ca ji̱ jiök bi la̱t kä kui̱dɛ kui̱c mi go̱o̱r kɛ ni ɣöö bi pɛn ɛ rikä. Lɛ kɔ tha̱a̱ŋ kɔn lɛ kɔn a lar ŋak i̱ ŋu ciɛ muɔthɔ. Ɛn lɛ kɔn a liŋ nɔnɔ. Mi ca wä ŋak i̱ ca muɔth luɔth kɛ ni ɣöö ŋak ca lar mi ci muath pa duɔ̱ɔ̱rä i̱ yɔɔk kuël wä wëë lät ni dee bi cu pɛn ɛ rikä. Haleluya. Amen. Gua̱n ji̱n ɣɔmɔ na kɛ liep na cɛn cɛ kɔn ila kik män. Nyam gɔaa lɔŋ. Wut mɔ wut mi gɔaa lɔŋ. Ca ji̱ ɣɔm. Cɛ ben bil gua̱a̱m kɛ cukɛ. Kɛn krim kɛ ŋu, kɛ ŋu, kɛ ŋu. Ban mi ci wä wi̱i̱rɛ jɔ yɔ. Bi wä jɛ, a ma jɛ dɔm ni jɛ la, dɔm ni jɛ pɛt. Dɔm ni jɛ gäp gäp nɛ. Kɔn kiɛ nath lueek ni rɔ̱dan. Can rɔ̱dan lueek rɛy la̱t ni nɔmɔni. Cu raan kiɛ bi la̱a̱m ni tɔ̱tɔ̱ tɛ wä kɛn kɛ wä jek run bikɛ wä pɛn puɔ̱nydu. Kiɛ thilɛ jɛ rɛy ruac Kuɔth rɛy teekɛ bä mɛ jur kɔŋ thil ram kiɛ ŋak. Okay. Ala ciek ca kɔk ciek bi̱i̱. Kɛ ɣöö bi̱i̱ mi cɛ jiek di̱t ɛ thök, but ci cɔw dee thök. Ci ciek dee thök. Aleluya. Amen. Ala yiëë mɛtdä, yiëë ɣɔmä lätdɛ. Yiëë dɔ̱diɛn dee kɔn cɔl kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn yiëë mɛtdä. Ala ɣɔm ɛ mi ca ji̱ mɛt kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi ca ji̱ mɛt kɛ jɛ ɛ mi ca ji̱ la̱t. Ala ca kum, ca ji̱ la̱t min ciee mi gɔaadɛ, but rɛy jɛ thɔŋ mi te buɔ̱t thi̱n. Cɛ mi a ci ri̱th kɛ bandage. Bandage dan mi a ri̱th. Ala dee ran wä guic jɛ gɔaa, but kum ni mi jiäk jɛ. Okay? Tëk ni la rɔ kuoth kɛ, ti kuoth kɛ ŋin rɔɔdiɛn, but gul rɛydiɛn thɔŋ mi tëk ti jiäk ti te rɛy. A ɣɔmɔ nɔ. Cɛytan ɛ jɛn use ɣɔmɔ. Cɛytan bä use ala kuɛ ŋu, kuɛ ɣɔn, kuɛ jɛ use. Ɣɔn ji̱. Kɛl, mi cɛ jɛ ɣɔn, cɛ jɛ ɣɔn. La go̱o̱rɛ bä derɛ ji̱ ɣɔn. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Mi ca ji̱ ɣɔn mi Cɛytan, ɛ cɛ ji̱ ɣɔn, la go̱o̱r, ɛ la intention dɛ, kiɛ carɛ, ɛ ɣöö nɛnɛ bi pen rɛy duer. Haleluya. Amen. Dup da̱ŋ diɔ̱k tin bä kɛ ɣɔn. Kɛn ɣɔn. Duɔ̱ɔ̱p ɛ nhiam. Ta̱a̱ nhöök kä dui̱rɛ ran ala nhök duɔ̱ɔ̱rä. Min lip kɔn, lip kɔn ŋa̱t kä Tuk Cäkä Ɣɔaa, canɛ Tuk Cäkä Ɣɔaa lip. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciökä 3, riet 1 wä bärɔw. Ɛ jɛn gua̱a̱ banɛ ŋi̱i̱c thi̱n. Ala wanɛ mɛ tëëkɛ dup da̱ŋ diɔ̱k ti bä kɛ ɣɔ̱ɔ̱n. Duɔ̱ɔ̱p ɛ nhiam ɛ nhök. Ala cravings of sinful man. Ala ɣöö ta̱a̱ nhökä dui̱rä ran. Rɛwdɛ ta̱a̱ bäcä waŋ ran. Lust of eyes, of the eyes. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ta̱a̱ ciɛŋä liakä ran. The boastful pride. Ala ta̱a̱ liakä. Mi ci kɔn Genesis kiɛ Tutkɛ Ɣɔaa ciökä 3 riet 1 wä 7 kuɛn, banɛ kɛn diɔ̱k ti̱ti̱ banɛ kɛ jek thi̱n. Kac na dhuirä nɛnɛ jɛ thɔl ɛ jɛn ley mi pɛl kɛ pɛl mi wen wen rɛy leyni diaal tin ci Kuoth Nhial ni Kuoth kɛ cak. Cuɛ ciek thiec i̱ a ci Kuoth yɛ ku jiök i̱ cia bi mi̱th rɛy jiɛn kakɛ diaal. Kä cu ciek ɛ loc i̱ dee kɛ jiɛn kakɛ cam. Kä ci Kuoth kulɛ lar ɛn ɣöö cuarɛ mi̱th kɛ dee jiath in te däär kakä. Kä cuarɛ jɛ car guëër mi wiaa jɛ cam bia li̱w. Kɛ nɛɛni jɛ cuɛ ciek cu jiök i̱ kacɛ jɛ cia dee li̱w kɛ ɣöö ŋäc Kuoth ɛn ɣöö mi wiaa jɛ wä cam bia wä, bi wuɔ̱thkun lɛp kä bia cu pa̱a̱r kɛ Kuoth kɛ ŋäcdun kɛ gɔy kɛnɛ jiäk. Bä kɛl. Inɔ mëë ci ciek jiath taar ɛn ɣöö mi dee rɔ lot kɛ mi̱eth kɛn ɣöö gɔaa nendɛ kä di̱t lɔcdɛ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ɛ mi gɔaa, ɛ mi dee pɛl ran jakä ro̱ŋ, cuɛ rɔ puɔ̱t dɔw jiaath ɛmɔ, kä cuɛ jɛ cam, kä cuɛ gua̱n tiɛŋdɛ moc bä. Kä cu kɛn diaal wuɔ̱thkiɛn rɔ lɛp, kä cukɛ ta̱a̱ juucdiɛn cu mi̱i̱r, kä cukɛ ji̱th jiaath ŋɔ̱ɔ̱p tak ni bi̱i̱ni, kä cukɛ rɔ kuäth kɛ kɛ. Aleluya. Amen. Gua̱a̱mɛ bä kɛl, ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ te puɔ̱ny naŋ jɔk ɛ ti thi̱n. Bä kɛl ca wänɛ. Inɔ, mëë ci ciek jiaath carɛ ni ɣöö ɛ mi dee rɔ lot kɛ mi̱eth. Cɛ lɛli, cɛ guic. Bi duɔ̱ɔ̱rä. Okay? Kɛn ɣöö gɔaa nendɛ. Guicɛ jɛ ɛ ɣöö gɔaa. Nhök ɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r nhɔk. Kɛn ɣöö bi guic i̱ gɔaa. Okay? Kä di̱t lɔcdɛ kɛ jɛ kɛ ɣöö ɛ mi dee pɛl ran jakä ro̱ŋ. Cuɛ rɔ puɔ̱t dɔw jiaath. Ala tëëkɛ dup ti nööŋ. Tëëkɛ dup ti bä ɣɔ̱ɔ̱n kɛ rɛydiɛn. There are three source of temptation. Ala source tëëkɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ti bä ɣɔ̱ɔ̱ni kɛ, ti bä ɣɔ̱ɔ̱ni thi̱n. Duɔ̱ɔ̱p ɛ nhiam ɛ gua̱n jiäkni rɛwdɛ ɛ ɣɔw, diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ ri̱ŋ. Ala puɔ̱nydu. And then kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ti cäŋ ala ɣöö ci kɔn ruac ni kɛ naŋ diɔ̱k kɛ ji̱ tɛ̈r ŋa, kɛ ji̱ tɛ̈r ŋäthä, kɛ naŋ diɔ̱k. Ji̱ tɛ̈r ŋäthä da̱ŋ diɔ̱k, gua̱n jiäkni kɛ ɣɔw kɛnɛ ri̱ŋ, kɛnɛ ri̱ŋdu la ri̱ŋ, ri̱ŋ ran. But tëëkɛ dup da̱ŋ diɔ̱k ti bä kɛ kɛ, ti wuk kɛ naath ɣɔ̱ɔ̱ni kɛ kɛ kɛn diɔ̱k tɔ̱tɔ̱ni. Diɔ̱k ɛ nhiam ɛ nhök duɔ̱ɔ̱rä. Rɛwdɛ ɛ ta̱a̱ bäcä waŋ. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ ta̱a̱ ŋukä, ɛ ta̱a̱ riɛŋdu. Ta̱a̱ tɛth luaac ala ta̱a̱ liak, I mean. Hallelujah. Amen. So, ala mi cɛ jɔɔc inɛnɛ, ci ɣɔw jɛ go̱o̱r ɣɔw bɛ ji̱ ɣɔn, ɣɔn kɔn di. Ɣɔn kɔn kɛ ɣɔw bɛ ŋuak jakä bil kɛ, bi waŋdu kɛ bä nɛn ala kɛ ti riaw riaw. Cɛy-tan bɛ kɛ present gua̱a̱mɔ bɛ kɛ thop, ala bɛ kɛ jakä jɔɔc gua̱a̱mɔ kɛ ɣöö bi ŋäc, bɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ bi ŋuak bɛ riaw bi kɛ bɛ nɛn. Cɛ ni walɛ duɔ̱ɔ̱p mi nan cɛ duɔ̱ɔ̱p nyɔɔt, cɛ duɔ̱ɔ̱p nyɔɔt kɛ kui̱ kuën. Kui̱ kɛ ɣöö dee na kiɛk, dee raan a dee diɛn kiɛk raan. Ala mi ci wä nɛn nyier. Nyal mi cɛ cop gua̱a̱th nyier yi thi̱n kɛ ben ba jiök ɣöö nɛnɛ ci ji̱n ɛ ciek. Ji̱n ku gak päl, ku ŋu päl. Ala from ruɔ̱n ɛ ŋäc jɛ ɣöö nɛnɛ cɛ la nyal mi dee kuɛn, bɛ rɔɔdɛ jakä, ala ɣöö bɛ rɔ jakä kuur mi gɔaa rɛy ruaacni kɛ ŋu, ala cäŋ ram mi cäŋ wä juaŋ nhiamdɛ ba jiök ëë. Kɛ ciaŋ an wä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. I̱ yɔɔ mi cɛ wä cop cäŋ, cɛ wä ku jek bɛ rɔ yuu ɣer. Mi tëë gak bɛ yuk ka̱m raar. Mi tëë kui̱ la̱t bɛ yuk ka̱m raar. Nyɔɔth jaathin bɛ ka̱m raar. Bɛ tiɛɛl bɛ yuk ka̱m raar. Bɛ everything, ala ɣöö mëë cɛ rɔɔdɛ rol kɛ jɛ, ala ɣöö nɛnɛ cɛ yiey kɛ cɛ kɛ mat kɛɛl, ala ɣöö gaŋ rɔɔdɛ ɣöö nɛnɛ ca dee guic bɛ kɛ yuk ka̱m raar. Ala ciaŋ ɛmɛ totally biblically is wrong. Kɛ ɣöö Baibol ken na dhiɔk i̱ tëëkɛ stage mi ba jiäk kur thi̱n, i̱ kɛ stage mi ba jiäk wä ka̱m raar thi̱n. Kä Baibol a lar nɔ. Mani lɛ. Oh. So ala min ɣɔm gua̱n jiäkni kɔn kɛ jɛ walɛ min wäkɛ ni ŋuan rɛy ɣɔmä ɛ ɣöö ci kɔn ŋäc ɣöö gua̱n jiäk ala ɣɔw tëëkɛ bil ti lätdɛ. Kä Jɔ̱ɔ̱n nhiam ciök 2 riet 16 ɛ wä kɛ 15, riet 15 wä kɛ 17. Cɛ wä cuarɛ wä jiäk ɛmɛ nhɔk kiɛ ŋɔak tin te rɛy ɣɔaa, kɛ ɣöö ŋɔak tin te rɛy ɣɔaa ɛ kɛn tin guic waŋkɛ, kä kɛn tin liak naath rɔ̱ kɛ kɛ. Cikɛ bä kɛ gua̱a̱r in te nhial, bä kɛ kä ɣɔw mɛ. Kä nɛy tin te nhök ɣɔaa, nɛy tin te nyin ɣɔaa mɛ rɛydiɛn, ci nhök Kuɔth in a gua̱a̱r a te rɛydiɛn. Ɣɔw kɛnɛ nyin kɛ bikɛ thuɔ̱k. Duundɛ ɣöö nɛy tin lat kɛn ruac Kuɔth bikɛ te thi̱n ɛmɛn ɛ ca̱ŋkɛ. Haleluya. Amen. Kä Mak ciök 7 riet 2 wä kɛ 23. Cɛ wä ci Yecu na jiök ɣöö mi cam mi ala ɣöö tetku ca ji̱ yɛn ɛ kɛn. Mi cam mi cɛ ji̱ yɛn, min yɛri ben raar rɛy lɔaacdu. Kɛ ɣöö leer kɛ nyiir kɛ tiɛɛl kɛ gueer bɔk raar rɛy pua̱a̱nydu. Ca wä min go̱o̱r puɔ̱nyɛ guacɛ kɛ min go̱o̱r yiëë, kä min go̱o̱r yiëë guacɛ kɛ min go̱o̱r puɔ̱nyɛ, kɛ ɣöö ti ti guac kɛ kärɔ̱. My friend, ɛn walɛ ŋäcni yɛ ɣöö nɛnɛ mi ci ala ci ca̱r ru jakä liŋ ɛn puɔ̱nydu, ŋäcni ni ciaŋ bia pen rɛy ɣɔ̱ma ce̱tkɛ mi̱eth kuan. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Luɔt ɣöö bia pen rɛy ɣɔ̱ma ce̱tkɛ mi̱eth kuan kɛnɛ ŋɔl ruɛyni kɛnɛ lɛ dhuëëc. First John, First John ciök. First John ciök din. Chapter 2, verse 15 to 17. Haleluya. Amen. Cɛy-tan a jɛn kulɛ guicɛ la jɛn puɔ̱nydɛ jakä na kä ca ŋɔak bi ŋa̱c. Haleluya. Amen. A jɛn nɛn Cɛy-tan ni tämɛ kɛ go̱o̱ri jɛ bɛ na ɣɔam ni ciaŋ gaŋ na kä ya ŋɔak bi ŋa̱c. Min cia bä wä kuri cini, kuri cini, nhɔk kini wä bakɛ jiö i̱ ca yɛ poth, ca yɛ poth, ca yɛ poth. Lemi. For what reason? You are blessed, you are blessed. Why? What did you do to be blessed? Ɛŋu ci lat kɛ wä ba yɛ poth? Nothing. Guicɛ gaŋ kɔn lo̱k ɣöö nɛnɛ cɛ nɛy ti ŋi̱eec kɛ na wäŋkiɛn cɔk, ci kɛn go̱o̱r ba na ŋi̱eec, ci kɛn go̱o̱r ba thuɔ̱k la. Because of this reason, ala kɛ kui̱ kä mi ce̱tkɛ nɛmɛ, ci nɛy tin kɔn in guɔ̱ɔ̱r kɛ na cu ba bä. Ala ɣöö ci nɛy tin te nhiam cu lar ɣöö ba yɛ poth, ba yɛ poth, mɛ ram mi pay jiɛn gak, mɛ ram mi gua̱n dueeri, mi dee jiök ni jɛ ri̱n rɛy dueeri ba ben jiök ni ci Kuoth poth. I̱di. Puɔth jɛ di. Kuoth ben puɔth ti rɛy kä ti lɔaani. Yɛ di kala. Ti gat mi dee man ni jiök bɛ rɛy köli kä yɛ rɔ lak kä cɛ rɔ nyɔk bɛ ti kɔkiɛn. Dee ben kum ni bi̱i̱ in gɔaa naan in pay kɔk dee kuɔm puɔ̱nydɛ kä tëëk ti lɔ. Tëëk ti lɔaani. Dee man a kɔn lak kiɛ gua̱n kiɛ di dieth kɛ, and then dee kulɛ nööŋ rɛy bi̱i̱, rɛy köli. Ɛn tämɛ Cɛy-tan lo̱k ɣöö bi kɔn bä gua̱a̱m banɛ riet Kuɔth ben liŋ thi̱n. Kɛ ɣöö riet Kuɔth ba kɔn ŋi̱eec, mi wa kɔn ŋi̱eec, banɛ min dee Cɛy-tan ɔm ni kɔn banɛ ŋa̱c. We don't want. Wänɛ na gua̱a̱m banɛ jiök i̱ ca yɛ poth, ca yɛ poth, ca yɛ poth i̱di. Christian mi jiökɛ i̱ ca ji̱ poth kä tëëkɛ dueer. Ala cɛrɛkɛ puɔ̱ny mi ka̱n puɔk mi nyuakɛ dia̱a̱n kɛ rɔ̱k thi̱n. Dee tɛɛdi in puɔ̱ny mi. Ɛn yɛn pua̱a̱kdi ŋäc kɔn mi cä la̱r. Dee tɛɛdi. Dee niɛɛr rɔɔdɛ rɛp. Kä puɔ̱ny cɛ dee gɔaa. A jɛn guic i̱ jiökɛ ba ji̱ poth ni ciaŋ kä thöm i̱ gɛɛr. Wuni Kuoth cɛ raan cak ala wä bɛ lɛt. Ciɛ la̱t kä mi cam kɛ kärɔa rɛy yiëëkä pal kɛnɛ läŋdu kɛ ala lo̱kdu kɛ duer, lo̱kdu kɛ wä bi duer la̱t ɛ la̱t. Bi Kuoth ɛ poth kɛ wä ciɛ la̱t. Lät cuŋni yɛ nɔŋ ba wä la̱t ni wa la̱t ni yio̱w ji̱ nɔŋ kɛn yio̱w ji̱ nɔŋ kɛn lät ni cuŋni, lät ni cuŋni ɛ lo̱kdu kɛ lɛr, ɛ lo̱kdu kɛ gak, ɛ lo̱kdu kɛ tiɛɛl, ɛ lo̱kdu kɛ kuëëth, ɛ lo̱kdu kɛ guɛɛr kɛnɛ lät tin kɔ̱kiɛn. Ba cɔl i̱ lät cuŋni, ci ɣöö la wi̱i̱, ci ɣöö la lo̱kdu kä muk tɛp i̱ wi̱i̱ na, wi̱i̱ na muɔc kɛ wal i̱ wi̱i̱ ŋulɛl i̱ wi̱i̱ luɔ̱ɔ̱k luuk i̱ ciɛ jɛ la̱t cuŋni. Amen. Amen. Aleluya. Amen. Bia liŋ wäär, bia liŋ guɔ. Cikɛ kɛ lät cuŋni. Lät cuŋni cakɛ lät taar, cakɛ lät baaŋ. Ci kɛn bä baaŋ kärɔɔdiɛn, kɛ ɣöö kɛn tekɛ gua̱a̱m bäkɛ thi̱n. Mi cuali gua̱n cuŋni luɔt kɛ ni ɣöö cuŋ kɛ nyinku. Bäkɛ kä ji̱. My last point. Mi ciɛ ku ŋa̱c ɣöö ɣɔ̱ɔ̱n bëë kɛn dup tɔ̱, bëë kä cɛy-tan, kä dup tin jäk ni na, dup tin ɣöö kä kɛ rɛc kɛ jɛ, tin bik kulɛ ben kä ji̱, no̱o̱ŋ kɛ, kɛ dup da̱ŋ rɛw, kɛ dup da̱ŋ diɔ̱k. Nhök du kɛ ŋɔak, kɛnɛ bëë du kɛ ŋɔak, kɛ nhök, kɛ liak. Mi ciɛ ku ŋa̱c inɔ di kä gaŋ di, tɔ kɔn kɛ puɔ̱ny di tɔ tia guamɛ. Ŋäcni jɛ ni ɣöö ba ji̱ ŋäthä diaal yi̱k ɣɔn kä dee kɛ pɛl i̱ ŋäthä diɛn. Ala min bi ŋäc kɛ nhiam ŋäcni di jɛ ŋäcni ɛ ɣɔn kɛn ɣɔm ka thi̱n. Kä tɔ̱tɔ̱ mi ki̱n kɛ ti̱i̱t ɛ gɔaa bi yi̱k pɛl i̱ diɛn. Cimcɔn ɛ ram mi bumbum. Solomon. Solomon a ram mi bum, David a kuäär. Cimcɔn ci yiëë läär jɛ mac cɛ pɛl i̱ duer. Solomon cɛ pɛl, cɛ kui̱c ɣöö bi pɛl ji̱ naŋ rɛy kä, cɛ wä päl kä män kur bä, ni män kur diɔ̱k kɛ luɔm ni kur bärɔw, ki̱th kɛn diaal. David cɛ wä jal wi̱i̱ duëël thik min cä la̱r yɛ cɛ pɛl rɛy läärä. Kuri ni nhiamdiɛn, cɛ wä wä rɛy duëël, a wä kɛ wä diɔ̱k. Ji̱ Korinth nhiamdiɛn ciök wäl, riet wäl, wäl, wäl diɔ̱k ɛ jɛn ɛnɛ. Kä cuarɛ nɛ guny, kä cuarɛ nɛ guny ce̱tkɛ mëë ci tha̱a̱ŋkiɛn ɛ la̱t, kä cua kɛ däk ɛ dääk. Cu ti tuɔɔk kä kɛ ɛ la luäk, kä cua kɛ gɔ̱a̱r piny kɛ kui̱ ŋi̱i̱cädan kɔn nɛy ti ci guut thia̱k kɛ ben. Kɛ kɔn nɛy ti ci guut thia̱k kɛ ben. Kɛ kɛ. Kä mi carɛ jɛ, riet wäl rɛw. Kä mi carɛ jɛ ni ɣöö bumi, ku rɔ tëë. Kɛ ɣöö ci bi tɛɛr. Ala ɣöö mi nhiam, mi ciɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ɣɔ̱ɔ̱n kɛnɛ ɣɔ̱ɔ̱n mi ka thi̱n, tëë rɔɔdu kɛ ɣöö ci bi tɛɛr. Mi wëë kɛn ci rɔ bi tëë, tëë. Cɛ rɛ kɛ Nelson Mandela tëë kuɔn mi ala. Cɛ wä nɛnɛ cäŋ bum cɛ ŋu. Cɛ wä cäŋ bum yɛ kɛ Samson, pɛl yɛ kɛ Solomon. Mi ki̱ni tekɛ discipline, ki̱ni puɔ̱nydu, ki̱ni ɛ gaŋ. Ce̱tkɛ Joseph. Bi wä guuni gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Something like that. Cɛ mi cɛ luäŋ kɛ lɛr. Ala kɔn go̱o̱r kɔn ɛ banɛ ŋa̱c gua̱thni diaal. Okay? Mi cäŋ ci ji̱n gua̱a̱th pär piny mi tëëdi, take care of yourself. Ku rɔɔdu tit. Be careful. Cäŋ ji̱n pathɔr mi ŋi̱i̱dɛ na däk, ti rɔɔdu. Cäŋ ji̱n ŋu mi tëëdi, ti rɔɔdu. Everything a ci jɔɔjɔ i̱ bum thi̱n, ti rɔɔdu. Kɛ ɣöö ji̱n ɛn buɔ̱m ɛmɔ ciɛ jäkä rɔ kam jɛ ji̱ gölä. Hallelujah. Amen. Min dɔ̱diɛn. Lɛn rɔ piny cuŋni Kuɔth. Ji̱ mi thiök ŋuan riet bärɔw. Riet bärɔw wä bädäk. Ɛ jɛn inɛ. Thiök ŋuan riet bärɔw wä bädäk. Ɛ jɛn inɛ. Kɛ kui̱ mɔ luaak rɔ Kuoth kä cuɔ̱ŋ a bum kɛ gua̱n jiäkni kä bɛ rɔ bar kä yɛ. Thiëëk rɔ kä Kuoth kä jɛn bɛ rɔ thiëëk kɛ yɛ. Lakɛ tetkun yɛn ji̱ dueeri kä jakɛ lo̱ckun kä gɔw yɛn nɛy ti cär kɛ rɛw. Thiäŋni rɔɔdu kɛ Kuoth mi go̱o̱ri jɛ ci ɣɔ̱ɔ̱n ji̱ bi naŋ a cɛ rɔ bi cɛ ji̱ bi tiam thiäŋni rɔ kɛ Kuoth in dual te diaal in cä kuɛn kɛ jɛ. Dual ɣɔw kɛ jɛ, dual ri̱ŋ kɛ jɛ, dual cɛy-tan kɛ jɛ. Aleluya. Amen. Tit rɔɔdu ŋäcni ɣöö cäŋ bum yɛ Tholomon, cäŋ bum yɛ Cimcɔn, cäŋ ji̱n kuäär yɛ Debit, ŋäcni bi pɛn mi ci rɔ bi tit. Rɛwdɛ thiäŋni rɔ kɛ Kuoth. Kɛ ɣöö bi cɛy-tan bɛ rɔ lɛl dit bɛ rɔ bar kɛ ji̱. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Cäŋni anuan kɛ nɛy kɛnɛ gua̱th tin jiäk. Cäŋni kɛ nɛy, cäŋni anuan kɛ nɛy tin la̱rkɛ ti jiäk. Ji̱ Korin nhiam ciök 15 riet 32 wäkä 34. Cɛ wa yɛ ca mɛt jal kɛɛl kɛ mäthni ti jiäk yɛ ti cieŋ ti gɔw. Aleluya. Ciök 15. 1 Corinthians chapter 15, verse 32 to 34. Kɛnɛ ruac pɛli ciök 1 riet 10 wäkä 14. Aleluya. Amen. Mi ji̱ ram mi ci rɔ bi tit. Ɛ ci rɔ bi tit. Ŋäcni bɛ wä pɛn jiäk nɔnɛ kɛ kɛn itɔ. Mi tëëkɛ ni ti jɔɔc inɛnɛ la̱tkɛ ti jiäk nɔnɛ rɔ kɛ kɛ. Min jɔakdiɛn. Ba rɔɔdu kä nhök jiäkni kɛnɛ jiäk ti lät ŋuɛ̈tnikɛ cieŋni rɛy cuŋni. Pa, ku ji̱ Timothi min rɛw ciök 2 riet 22. Nɔnɔ rɔ kɛ tin jiäk tin go̱o̱r ŋuɛ̈tni lat yɛ. Aleluya. Amen. Mi ji̱ ram mi bi. Mi ji̱ ram mi bi cäŋ a gɔaa rɛy cuŋni Kuɔth. A bi nan, mi ji̱ ram mi bi nan kɛ ɣɔ̱ɔ̱n. A ci cɛy-tan kɛn ɣɔw ji̱ bi jek. Nɔni kɛ tin jiäk tin go̱o̱r ŋuɛ̈tni lat yɛ. Ŋuɛ̈t. Cäŋ ŋuɛ̈tdä cärkɛ kɛ min cuali dim la̱a̱cdan. Mi la no̱o̱ŋ mi dɛɛr, ben la no̱o̱ŋ la bo̱r, ben no̱o̱ŋ la tɔ̱c, ben no̱o̱ŋ la mi cil. Biɛl diaal kɔ. Ŋuɛ̈t ci ram la te ca̱ŋ kɛ. Haleluya. Amen. Min muc kɔn riɛk kɔn nuääri a lar kɔn. Ɛ ɣöö kɔn ideology dan cä rɔɔdɛ gɛr. Nɛ Kuoth ala ŋi̱eth mi kän rɔ gɛr. Ma cieŋ wä te kɔ̱kiɛn cikɛ rɔ bi gɛr. Cikɛ rɔ bi gɛr. Ɣän nyier cia nan lɔ̱ŋ kɔn nuääri. Kɛ ɣöö kɔn ruac Kuɔth ci kɔn go̱o̱ri banɛ liŋ. Ɛ jɛn moc kɔn riɛk. Ala kɔn bieyni kɔn kɛnɛ ruacni kɔn ɛ kɛ la nyin luaak Kuɔth, ɛ kɛ la nyin Kuɔth thɔk. Ba lät kɔn cikɛ lät Kuɔth. Kɛ ɣöö guic ɛn täämɛ bi na jiɛn luaak Kuɔth mɛn mi ci Kuoth wä lep ji̱ ruaacni nɛɛni diaal Kurucini ti la wä rɛy luaak Kuɔth. Di wä Kuoth thɛm ram pal rɛy nuäärä. Kɛ ɣöö lät ti lät kɔn ni kä kuɛn kɔn rɔɔdan ci kɔn kuɛn biblically. Ci kɔn kuɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci ruac Kuɔth kɔn instruct kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱p in cɛ kɔn, min cɛ kɔn tiet kɛ jɛ banɛ ŋɔl lɛ ni ŋɔa. Ruacdan mɔ ci kɔn ruac ɛ gɔaa. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ruac lat Kuoth ɛ. Ɛ jɛn mi kɔn riɛk mi tëëkɛ Kurucin mi bi jiɛc nhiam Kuɔth rɛy nuäärä. A rɔ jakä kä bɛ cuɔ̱ŋ rɛy ri̱i̱ni Kuɔth bɛ jiɛc mäni mɛ bɛ li̱w cɛ bi jiɛc rɛy Kuɔth. Mi tëë mi ŋäc ji̱ kɛn ruac Kuɔth ala cuɛ lɛ. Yɛn ɛ Kuoth ca yɛ bi luäŋ ɛ dääŋni. Aleluya. Amen. Min lɛ jiɔam ma kui̱r ni duel. Ala gɛw ni tin la wa̱a̱ lat kɛ wi̱i̱ ma̱a̱c. Ɛ ɣöö ka̱n kɛ yiath piny gɔaa. Bɛ yu puɔ̱t kä bɛ kɛ lɛ. Mi nɛɛni duel kɔn tin la kɔn kɛ wa̱a̱ lɛ ni lɛ cieŋ. Ɛ ca rial kä gɔaa moc jɛ ni di̱t. Kɛn duel rial ya moc kɛ cementi tekɛ rɛydiɛn ni ka di̱i̱ni. Dee jiɔam lɛli bɛ kɛ wuk. Ci ben ni ji̱th ɛn cäŋ. Kɛn ɣöö tëë riɛk mi Kuoth lɛ lo̱ŋ nɛy rɛydun yɛn ɛ tɔ. Mi cɛ wä lɛl rɔɔdɛ kɔn kɛ kɔn gɛwni. Rɛy ŋäthä la wä ma̱cni kɔn banɛ wä luny jɔk. La wä ma̱cni kɔn rɛy kuri ciënä banɛ rɔɔdan riet banɛ luny jɔk. Ŋak ci mäcni na thi̱n ɛ tëk ni jɛn kɛɛliw. Ni cäŋ ci wä rɛy ŋäthä mɔmɔ bi li̱w ci bä raar rɛy ŋäthä. Amen. Amen. Rik ti mi ci wä guici kɛ rɛydan naŋ ɣɔm kɔn ni ciaŋ. Cäŋ kɔn rɛy ɣɔmä ni ciaŋ. A jɛn lar cɛy-tan ɛ danɛ. Gari jual Emmanuel Amos ɛn ci wä kä Illuminati. Min ci rɔ kulɛ riet kuäär Yecu. Ɛ ɣöö ni ci cäŋ la ji̱ Pharisee. Ci nɛy kɛ lɛli, ci nɛy thil mi lɛ nɛy kä kɛ. Ji̱ Pharisee kɛ ni tin kurɔ pär tɛn ni kɛ Kurucini, lar kɛ ni kɛ Kurucini, ruac kɛ läth kɛn bi̱i̱ni Kurucini, but rɛy lätnikiɛn cikɛ ji̱ Kuɔth. Simply, ɛŋu dee cɛy-tan lät kä ji̱, kä cɛy-tan go̱o̱r rɔ bɛ lät ku naŋ. La wa guŋ dhom mi kä kuëli, ɛŋu go̱o̱r cɛy-tan ɔ? Ɛ ɣöö bi rɔ lɛli, i̱ ti kɛ gɔnɛ, i̱ la kä bi mac, ɛ ji̱n cuali pastor, ɛ cuali prophet, ɛ cuali thinker. Ɛŋu naŋ thi̱n? It is none of his business. Thilɛ mi ciɛ lat ɛn ɣöö mi cak cɛ i̱ control. Ram mi ci wä jɔɔc rɛy leni ku cɛ i̱ control, kalas. Ram mi ci wä jɔɔc rɛy leni ku. A ci lät ku wä jɔɔc rɛy jɔ. Cɛ ji̱ control. Baka. A täämɛ lar kɔn ɛ kɛ kɔn Kurucini, kɛ kɔn Kurucini, kɛ kɔn Kurucini. Kä lät kɔn, te ti kɔ̱kiɛn thi̱n. Ruaacni kɔn, cikɛ ruaacni Kuɔth. Cär kɔn, cikɛ cär Kuɔth. Hallelujah. Amen. Ci kɔn, we do not live biblically. Ci kɔn cieŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth ɛ go̱r dee kɔn cieŋ kɛ jɛ. Cia naan gua̱cɛ kɛ Kuoth. Dee kɛn ti ci tin kɔn naŋ ni. Ni nyuuthni tin ti ku kɔn lɛ claim ni kɛ ku kɔn lɛ claim ni ciaŋ. Bi Kuoth ɛ muc mi gäy na, bi Kuoth ɛ muc nyuuth, bi ŋu, bi ŋu. Na kɔr thɔk dɔl kɔn ni ciaŋ. Dee Kuoth kɛ la̱t di kä cia naan kɛn Kuoth ben kɛ. Mëë cɛ rɔ nyuɔ̱th kɛ Elija, ɛ ɣöö Elija cäŋ la raan. Ta̱a̱ bi na gem, wä na gem di. Ni ŋa̱r raan cuali ŋu, min cuali Tɔn Man Cuɛn, min ji̱ wä ilɛr yɛn ji̱ luaak kɔ. Di jiö tëë kuɔm mi te thi̱n dee jiö jani. Kömi ya thiec yɛn tëëk ni ri ŋa̱c ti mäth ni kɛl ni mäth kɛl kɔaŋ. Kä tëë ni ri ŋäc yɛ kɛ dho̱o̱m mään ti rɛy ti te ni rɛy luaak Kuɔth ŋäc ni pua̱nykiɛn. Kuoth ɛ rɔ nyuɔth di. Kä nyɔk bɛ muc canɛ riet ciööni kɔn. Bi raar moc kɛ title kɛ ɣöö go̱o̱r jɛ ba ku la liak. Ɛ puɔ̱r pɛ duŋ cieŋ baaŋ. Mi cieŋ baaŋ thil i̱ title dee kɛn ni lɛl dee lɛl. Title ala buɔ̱m cɛ te rɛy title buɔ̱m te rɛy lätni. Rɛy lätni te latkɛ. A jɛn mi liŋ ruacdɛ nɛmɛ a jɛn in ci Kuoth rɔ nyuɔth rɛy do̱ran kɛ jɛ. Kɔn täämɛ wa ruac bi Kuoth rɔ nyuɔth, bi Kuoth rɔ nyuɔth. A wee rɔ nyuɔth yɔ gɔ̱k gɔ̱kdu, gɔ̱k gɔ̱kdu. Guicɛ ala la pal mi latkɛ la pal tekɛ mi̱ni la ja puɔth kä media. Do we live biblically? Hallelujah. Amen. Dee kɔn wä cieŋ kɔn kɛ min ca lar Bible. Ci Yecu wä lar di̱t i̱ mi thäk yɛn bia mi lɛl bia wä duel kä bia gäk. Kä cɛ wä ciɛ bi jakä public. Ciɛ bi jakä mi dee ŋa̱c ni kɔ̱kiɛn cɛ wä wi̱i̱ pa̱a̱m, cɛ wä wi̱i̱ pa̱a̱m. Ɛŋu thuri jɛ mɔ, ɛŋu thuri jɛ mɔ? Guicɛ mi tiɛɛk ruac go̱o̱k mi ci lat biɛl kä media ɛŋu naŋ ji̱ thi̱n? Ci Kuoth jiö naŋ ni kä media. Kän Kuoth jiö. Ɛ caru. Hallelujah. Amen. Te ti mi ci kɔn kɛ bi jac thil ram bi Kuoth rɔ liak kɛ jɛ rɛy do̱ran mɛ bä luny jɔk kɛ Kuoth. Kɛ ɣöö do̱r muc ci kɔn riet kärɔ̱dan. Cɔl kɔn naath follower kɔn. No, no. Kɛ follower Yecu, cikɛ follower kɔ. Kɛ ji̱ kɔaar Yecu, cikɛ ji̱ kɔaar. Yɛn i̱ tin ci ben kɛ jɔak mi ni̱n ɛ walɛ ɛ ɣɔ̱ɔ̱n kɛnɛ ɣɔ̱ɔ̱n. Ɛ ji̱ ni̱n ɛ ɣɔ̱ɔ̱n. Mi ca wä ca ji̱ ɣɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö ca ji̱ lath rɛy kä mi bɛc kɛ ɣöö ba ji̱ thɛm. Ɣɔ̱ɔ̱n ɛ them Kuɔth kɛ ji̱ kiɛ them cɛy-tan kɛ ji̱ bä. Kiɛ them kä mi ci thɛm mi go̱o̱r ɣöö dee ji̱ thɛm. Ɣɔ̱ɔ̱n ɛ ji̱, ɛ lɛ ran kɛ ji̱ ɣöö lɛni ni mi ce̱tkɛ nɛmɛ kiɛ wël wanɛ mɛ kiɛ nhɔk nɛmɛ kiɛ guur nɛmɛ mi kui̱c mi yɔ teni mi jiäk thi̱n kɛn ji̱ la tharɛ. Lɛ kɔn na lar ŋakä ca muɔth mi ca ji̱ muɔth lun ca ji̱ mɛt mi ca ji̱ mɛt lun ca ji̱ ɣɔam. Aleluya. Amen. Ɣɔ̱ɔ̱n kɛnɛ ɣɔm. Kuoth ɣɔ̱ɔ̱n ni kɔn kɛ ɣöö bɛ kɔn thɛm mi lap nɛ mi lap kɔn nɛ kɛ ti thuɔ̱k. Cɛy-tan ɣɔ̱ɔ̱n ni kɔn kä ɣɔm kɔn. Ɣɔ̱ɔ̱n bëë kä cɛy-tan kä bëë kä ɣɔw kä bëë kä ri̱ŋdu puɔ̱nydu. Dup tin ku kɛn kɛ lɛ ɣöök na kɛ kɛn duɔ̱ɔ̱p in bɛ ku ben cop kä jiëë lak inɛ. Ɛ ta̱a̱ nhɔk ŋɔak mi nhɔk in kuak ɛlɔ̱ŋ ba ji̱ ɣɔ̱n rɛy kuak niku. Mi nhɔk in bi̱i̱ni ba ji̱ ɣɔ̱n rɛy bi̱i̱ni, mi nhɔk in yio̱w ba ji̱ ɣɔ̱n rɛy yio̱wni. Mi nhɔk in män ba ji̱ ɣɔ̱n rɛy män, mi nhɔk in cɔw ba ji̱ ɣɔ̱n rɛy cɔwni. Mi ji̱n gua̱n liakä duɔ̱ɔ̱p in dɔ̱diɛn in bëë kɛ jɛ ɛ liak ta̱a̱ liakä. Kɛnɛ ta̱a̱ ŋukä kɛnɛ ta̱a̱ bɛ̈cä. Mi ji̱ ram mi bɛ̈c ba ji̱ ɣɔ̱n rɛy bɛ̈cä. Mi ji̱ ram mi gua̱n liakä ba ji̱ ɣɔ̱n rɛy liakädu. Aleluya. Amen. Ɛ kɛn dup tin bä kɛ ɣɔ̱ɔ̱n kä kɔn. Ɛ kɛn dup tin bä kɛ ɣɔ̱ɔ̱m ni bä. Mi ji̱ ram mi nhɔk ti biɛl biɛl ba bi cɛy-tan bɛ kɛ yuk nuum. Ɛ la ti biɛl biɛl wi̱i̱ wä käp thi̱n kuak. Bi yuk kap Thatan. La liɛŋä kä Nuääri. Aleluya. Amen. Bi yuk kap Thatan. Aleluya. Amen. Nɛmɛ la lɛ Nuääri jɛ kä ɣöö nɛnɛ, ala ka̱ŋ mɛ ka̱ŋ kä ɣöö nɛnɛ, mi kap Thatan lot ni ɣöö nɛnɛ, ca ji̱ mɛt ɛ duɔ̱ɔ̱r, mi ca ji̱ mɛt ɛ ca ji̱ mɛt, bi yuk kap ni wanɛ mɔ. Aleluya. Amen. Puɔ̱ny na min jɔak in cia, min cia nɛy ben jek thi̱n ɣöö ala mi go̱o̱ri jɛ bi kɛn ɣɔ̱ɔ̱n kiɛ ɣɔ̱ɔ̱m bi ɛ tiam. Ŋäcni ɣöö cäŋ bum yieŋ wä bä. Bi yi̱k pɛn. Samson bumɛ leny ni diaal kɛ buɔ̱m. But ci yiëë lär jɛ lɛli. Ci yiëë lär jɛ moc riɛk. Solomon pɛlɛ leny ni diaal kɛ pɛl. But ci pɛl ɛ kɛn ɛ guic ɣöö kui̱c mi i̱ dee rɔ gaŋ. Cɛ wä tëëdi ci guur wa ɣöö tɛmɛ ni ki̱th. David ɛ kuäär mi bum bum wäth. Mëë ci wäth ɛ di̱t. Kɛnɛ ŋa̱c ɣöö tëëkɛ mi dee jɛ lɛ yot. Cua yot ɛ mi muɔ̱ny muɔ̱ny jɛ thia̱k. Cuɛ yut dhɔl. Kä cuɛ ŋuɔ̱t in cua lɛ cura näk. Cuɛ yut tɔ̱ ni ŋuan. Ŋäcni mi nhiam ɣöö ti rɔɔdu rɛwdɛ. Cu tekɛ mi nhut ti jiäk. Ba rɔ kä tin go̱o̱r ŋuɛ̈ni la̱tdiɛn. Haleluya. Amen. Lɛn ni min go̱o̱r Kuoth. Kɛn ti a kɛn ti nɛy kɛ ŋi̱eec diɛw jɛ cɛ ilo̱k kɛ cakɛ summarize. A Kuoth Nhial la puɔth kɔn a kɛn dee kɔn kɛ ŋi̱eec kɛ ciöt Yecu Kuäär mi. Amen.